Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r Hwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant ar y 15fed Sul wedi'r Trindod. Ac orodd rwys i'r geithion i fod o'r cytyn mawr, a'i werthawr waith fe dalodd ei dyledodd i'r ddawr. Nid oes dim damned i gaeth i neb o'r diwiol had, fe gan y gwaredigion am rinwedd mawr ei waed. Wel dyma'r un sy'n maddau pechodau rif a gwlyf, does mesur ar ei gariad na therfyn iddo fydd. Mae'n moddyn ddeud o styrio, mae'n hoffi trigaref i'r am ddifaid sy'n ynddo i barhau. Teilwng i'w roi'n aladdwyd o'r holl o coniant mawr, trwy ganol neb yn neboedd ac yn ar y ffal. Anel holl greadigaeth yn ilw gan y tan, teilwngdod Iesu drosodd i fyn ragwyddol gan. Os nad yw'r arglwydd yn adeiladu'r tŷ, a mae ei adeiladwyr yn gweithio'n ofer, os nad yw'r arglwydd yn gwylio'r ddinas, y mae'r gwylwyr yn effro'n ofer. Garedigion yng Nghrist, yr ydym yn presenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, i offrym iddo, trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwy'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd a'r Duw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac i weddio dros ymai'n hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei Dduw drigyrhau wrthym. Trigyrhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, pan cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigyrhaw wrthych, maddau i'ch wi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd a gorau'n gwefusau, a'n genau a fynegad y boliant. Dyw brosiau'n canorffwyo, arglwydd braserau'n camorf. Gwogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd.
hanes fyddo enw'r arglwydd. Daw'r llith gyntaf o'r 19 bennod o lyfr Exodus. Penodi barnwyr. Eisteddodd Moses drannoeth i farnu'r bobl, a hwythau'n sefyll o'i flaen o'r bore hyd yr wyr. Pan welodd ei dad yng nghyfraith y cwbl yr oedd Moses yn ei wneud mwyn y bobl, dywedodd, beth yw hyn yr wyt yn ei wneud drostynt? Pam yr wyt yn eistedd ar dy ben dy hun, a'r holl bobl yn sefyll o'th flaen o fore hyd hwyr? Atebodd Moses ef, am fod y bobl yn dod ataf i ymgynghori â Duw. Pan fydd achos yn codi, fydd ond ataf i mi farnu rhwng dyn a'i gymydog, a datgan deddfau Duw a'i gyfreithiau. Dywedodd tad yng nghyfraith Moses wrtho, nid dyma'r ffordd orau i ti weithredu. Byddi di a'r bobl sydd gyda thi wedi diffygio'n llwyr, a mae'r gwaith yn rhy drwm i ti, ac ni elli ei gyflawni dy hun. Gwrando nawr arna fi, a feth gynghoraf, a bydde Duw gyda thi. Ti sydd i gynrychioli'r bobl o flaen Duw, a dod â'i hachosion ato ef. Ti hefyd sydd i ddysgu'r bobl y deddfau a'r cyfreithiau a rhoi gwybod iddynt sut y dylent ymddwyn a beth y dylent ei wneud. Ond ethol o blith yr holl bobl wir galluog ac onest, sy'n parchu Duw ac yn casau llwgrw o brio.
a'i penodi dros y bobl yn swyddogion ar unedau o 1000, o 100, o 100 ac o 10. Boed iddynt hwy farnu'r bobl ar bob achlysur. Gallent ddod â phob achos anodd at y ti, ond hwy ei hunain sydd i farnu pob achos syml. Bydd yn ysgafnach arnat os byddant hwy'n rhannu'r baich a phi. Os gwneud hyn, a hynny ar orchymyn Duw, gelli ddal ati, ac fe ar bobl hyn i gyd adref yn fodlon. Gwrandawodd Moses ar ei dad yng nghyfraith, ac wnaeth bopeth ar orchmynodd ef. Dewiso wir galluog o blith yr holl Israeliaid a'i gwneud yn beneithiaid ar y bobl, ac yn swyddogion ar unedau o 1000, o 100, o 100 ac o 10. Hwy oedd yn barnu'r bobl ar bob achrysur. Deiant ar achosion dyrys at Moses, ond hwy ei hunain oedd yn barnu'r holl achosion syml. Dyma derfyn y llith gyntaf. Mae'r darlleniad yn dod o'r Efengyl yn ôl Sant Matthew, pennod 7. Peidiwch â barnu, rhag i chwi gael eich barnu. Oherwydd fel y byddwch chi yn barnu, y cewch chwythau eich barnu, ac ar mesur y rowch
yr oer i'ch chwythau. Pam o'r wyt yn edrych yn y brycheien sydd yn llygad dy frawd, a thithau heb sylwi ar y trawst sydd yn dy lygad dy hun? Neu siwd dy wedi wrth dy frawd, gad mi dynnu allan y brycheien o's lygad di, a dyn y drawst yn dy lygad dy hun. Rhagrithiwr, yn gyntaf, tyn y trawst allan o's lygad dy hun, ac yna fy weli yn ddigon eglur i dynnu brycheien o lygad dy frawd. Peidiwch â roi'r hyn sy'n sanctaidd i'r cwn, na thaflu eich perlau o flaen y moch, rhag iddynt i sathru dan ei traed, a throi arnoch a'ch roigo. Gyfynnwch a fe roddir eich chwi. Chwiliwch a fe gewch. Curwch a fe agorir eich chwi. Oherwydd y mae pawb sy'n gofyn yn derbyn, a'r hwn sy'n chwilio yn cael, ac i'r hwn sy'n curo agorir y drws. Pa ddyn ohonoch, os bydd ei fab yn gofyn iddo am fara, a rydd iddo garreg? Neu os bydd yn gofyn am bysgodyn, a rydd iddo sarf? Am hynny, os ydych chwi, sy'n ddynion drwg, yn medru rhoi rhoddion da i'ch plant, gymaint mwy y rydd eich tad sydd yn y nefoedd, bethau da i'r rhai sy'n gofyn ganddo. Pa beth bynnag y dymunwch i ddynion ei wneud eich chwi, gwnewch chwythau felly iddynt hwy. Hyn yw'r gyfraith a'r proffwydi. Dyma derfyn y darlleniad. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist ein fab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gai trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groesoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd, disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar ddeheilawd i'w dad holl gyfoethog, o ddiynod daw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymyn y saint, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Ar arglwydd a fo gyda chwi, a chydath ysbryd ithau, gweddiwn. Arglwydd drigar hawr ddim, Crist drigar hawr ddim, arglwydd drigar hawr ddim.
sanctaidd i'r denw, deled y dair nas, gwnele'r dewyllus, megis yn y neb, felly ar y ddaiar hefyd. Roi ni heddiw ein barab ein addiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddaiwn un ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Arglwydd dangos dy drigaredd arnom, a chaniatau ni dy iachawdwriaeth, gwisg dy wain i dogion ag iawnder, a gnad y ddewis bobl yn llawen, arglwydd cadw dy bobl, o bendithiad etifeddiaeth, arglwydd cadw'r frenhines, ar oiwch anghorwyr ddoethinem, arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn erthol, Dyw glanhaen calonau, ac adnodd ysbryd yn iawn o'n mewn. Oll gyfoethog a thrigarocaf ddiw, erfyniwn arnat oedd hael ddaioni ein cadw rhag pob peth andryga, fel a ni'n ein barod yn unaid a chorff, y gallwn gyflawni'n llawen yr hyn yr wyt ti yn ei ewellusio, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Oll alluog ddiw, ffynhonell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, pob gweithred gyfiawn, dyrwydd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boeni gan i fyddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhagofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Goleu ein tywyllwch a tylygwn i ti o arglwydd, ac oedd fawr drigaredd am ddiffyn i rhag pob perygl ac embydrwydd yn os hon, trwy gariad dy unig fab ein gwared o'r Iesu Grist. Amen. Parhawn yn ein gweddiau at ein tad nefol, gan weddio yn enw ein harglwydd ac yn nerth yr ysbryd. Arglwydd yw, ti yn unig yw ein gobaith, ein tŵr a'n cadernid, fel mae'r lleiad yn adlywyrchu ar wyneb y dyfroedd dion, fel y mae'r ysbryd yn ymsymud uwch ben y dyfroedd, fel y mae'r hedyn bach angen tywyllwch i egino, fel mae'r awr dywyllaf yn ymddangos cyn i'r wawr dorri, fel mae bywyd newydd yn tyfu yn y groth. Bydde di oleuni diw lywyrchu arnom ni tra rydym yn disgwyl mewn gobaith am i'r goleuni lywyrchu ganol tywyllwch yn pryder a'n hansicrwydd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gweddiwn ros yr eglwys. Gan gofio yn arbennig heno, gwaith a chenhadaeth Eglwys Dewi Sant yng nghanol y ddinas. Gweddiwn ros ein cyd plifolion, dros y teuluoedd, pobl ifanc a phlant sy'n gysylltiedig ar eglwys.
Gweddiwn am yr ysbryd glân ein harwain ni, yn ein gwaith i adeiladu ein bywyd fel cymuned. Diolchwn i ti o Dduw am dy eglwys. Cynwrthwya ni gofio bob amser mai dy greadigaeth di ydyw. Maddau ein tuedd i anghofio amdana ti sydd i fod yn ei chanol beunydd. Wrth ymgolli mewn trefniadau bydol sy'n tueddu i ddiystyru'r ysbrydol. Cadw dy eglwys mewn cytgord a fwriadau grasol ar ein cyfer, a chadw ni rhag syrthio i'r rhagryth a'r rhyfig sy'n bygwth i'n difwyno. Gofynnwn hyn i gyd yn enw ac yn heiddiant dy fab, Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gweddiwn dros anghenion ein byd. Gweddiwn arbennig heno am heddwch yn y mannau hynny o'r byd sy'n cael ei rheibio gan wrthdaro. O llalluog Dduw, fy nhonell pob meddwl o wirionedd a hedd, enyn ynghalon pob un wir gariad at heddwch, ac o thoethineb pur a heddychlon, arwain y rai sy'n ymgynghori dros genhedloedd y byd, fel yr hyrwyddir y deyrnas mewn tangnefedd, nes llenwi'r ddeiar y gwybodaeth o'th gariad, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Heddiw ar sul cyfiawnder hiliol, gweddiwn y byddwn innau, yn offerynnau sy'n gweithio i herio hiliaeth yn ein cymunedau, lle bynnag a'i welwn. O Dduw greawdwr, yr wyt wedi gwneud yr holl bobl ar dy ddelw. Ti sy'n caru pob cenedl a'r holl bobloedd, ac yn cynnal y ddynoliaeth a'r holl gredigaeth trwy dy gariad. Gweddiwn am y rhai hynny sy'n cael ei gwawdio ar sail hil a gwahanoliaeth, ac erfyniwn arna ti a'i hamddiffyn yn arbennig y rhai sy'n cael ei effeithio yn ein heglwysi, ein sefydliadau a ddysgu, lleoedd gweithio ac yn ein cymunedau. Rwy ni y gallu, a'r penderfyniad i ddymchwel y gwahanfuriau, i herio'r rhagfarn, fel y gallwn ni yn ein holl weithredoedd, weld pawb oll yn rhan o'r un teulu dynol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Ac wrth i ni ddod ar gweddiau hyn i'w terfyn, cymerwn ened i gofio rhai sydd wedi gofyn am ein gweddiau yn noson hon. Dros bawb fydd yn treulio noson hon mewn ysbyty, neu gartref gofal. Gweddiwn dros bawb sy'n rhoi amser a'i doniau i ofalu amdanynt, enwedig dros y rhai sy'n rhoi o'i gwirfodd, y gofalwyr anghydnabyddedig. O llalluog a thragwyddol Dduw, cysur y rhai sy'n drist a nerth y sawl sy'n dioddef. Caniatáu weddiau dy blant sy'n llefain yn eu hembydrwydd y fod atat, ac i bob enaid sy'n drallodus rhod osteri, ro ryddhad, rhoad newyddiad, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Caniatáu ni o Dduw, dy dangnefedd sydd tu hwnt i ddealltwriaeth, fel y cawn ymhlith stormydd bywyd, orffwys yn o ti, gan wybod ein bod o dan dy ofal, wedi rheoli gan dy ewyllus, wedi'n gwarchod gan dy gariad, fel y gallom wynebu trafferthio na themptasiynau a chalon dawel, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a bo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. A fod yn
fraint, mae'r groes i'w coron pawb o'r saint. Mae dirmig Cris yn werthu mi, na holl rysgorau'r byd a'i fri, ei wawd fel sain persainiol sydd, a'i groes yn bywyd i mi fydd. Nid yw blinderau'r saint i gyd, a'i croesau bainim yn y byd, ond megis dim wrth gyfing awr, a phos ar taithiau'r coedwad mawr. O dan y groes ymlaen yn awn, y groes dywedodd efo gawn, ond dyma gysur fennau gwan, trwy'r groes yn goron yn y man. Pam yr wyt yn edrych ar y brycheien sydd yn llygaid dy gyfaill, a thithau heb sylwi ar y trawst sydd yn dy lygaid dy hun. Y drydedd adnod o'r 7fed bennod o'r Efengil yn ôl Sant Matthew. Dyn ni'n parhau heno yn ein taith trwy'r bregaeth ar y mynydd, y darn sylweddol hwn o ddisgeidiaeth Iesu sy'n cyffwrdd â gwahanol agweddau o fywyd, y bywyd hwnnw y mae Iesu'n ein galw ni iddo fel ei ddisgyblion. Fel dwi wedi dweud troion o'r blaen, wrth edrych ar ddarnau o'r bregaeth, rhannau ohoni yn ddigon heriol ac yn gofyn i ni estyn ein hunain, i beidio a bodloni ar yr eilradd, ond i ymdrechu, i gyrchu at y nod. Nid llwyddo cyrraedd y nod sy'n bwysig yn y bregaeth ar y mynydd. Yr hyn y mae Iesu'n galw ni iddo yw gwneud yr ymdrech. Y mwyaf i gyd ymdrechwn, y mwyaf i gyd yr ydym yn ymestyn ein hunain, ac y tyfwn i fod y gorau gallwn ni fod o fewn i'n hamgylchiadau. Nid pob athletwr sy'n mynd i lwyddo ennill y fedal aur neu arian neu efydd, ond y mae pob athletwr yn gallu llwyddo yn ei ymdrech bersonol ei hun, a mae hyd yn oed yr athletwr sy'n dod yn olaf yn gallu ymfalchio ynddo ei hun a gallu dweud ei fod wedi gwneud ei orau os mae'r ymdrech hwnnw wedi ei ymestyn. Nid oes mwy all unrhyw un ei wneud, ond ei orau. Ac os cymerwn ni y bregaeth ar y mynydd, a'i chrynhoi yn un frawddeg, dwi'n credu y frawddeg fydden ni'n dewis yw ymdrechwch yr ymdrech lew, i ddefnyddio adnod o'r rhan arall o'r Beibl. Mae'r bregaeth ar y mynydd yn anogaeth, yr anogaeth i ddal ati, i gadw'n ffyddlon ac ymestyn ein hunain fel dilynwyr Iesu. Mae darnau o'r bregaeth ar y mynydd yn hynod o ymarferol ac yn llawn synwyr cyffredin. A dwi'n credu bod disgeidiaeth Iesu ar farnu eraill yn un o'r darnau hyn. Nid Iesu oedd y cyntaf dwi'n siŵr i ddweud peidiwch â barnu rhag i chwi gael eich barnu. Wedi'r cyfan, mae'n rhywbeth sy'n perthyn i'r natur ddynol, y gallu a'r awydd i farnu a beirniadu. Nid yw pob feirniadaeth yn ddrwg, y mae beirniadaeth yn gallu bod yn adeiladol ac yn ffurfiol. Wedi'r cyfan, os mae rhywbeth yn anghywir, mae'n anghywir, ac mae'n well tynnu sylw rhywun at y gamgymeriad na pheidio, oherwydd y mae'n fuddiol i'r unigolyn. Mae gan beirniadaeth adeiladol, beirniadaeth wedi gynnig mewn ysbryd o gyfeillgarwch a chariad a'i le, ac mae'n gallu bod yn hynod o werthfawr, ac ni ddylwn ei hofni. Wedi'r cyfan, fe ddaw yn fuddiol i ni yn y pen draw. Ond nid dyna'r fath o beirniadaeth y mae Iesu'n sôn amdano yn ei bregaeth heno.
Mae Iesu yn sôn am barnu eraill mewn ffordd llawer mwy cyntefig na hynny. Y barnu a ddaw o edrych i lawr ar rhywun arall. Y barnu a ddaw o weld ffeleddau yn ein tîb ni yn rhywun arall. Mae'n amlwg fod Iesu yn gweld hyn yn broblem. Yn broblem yn ei gymdeithas, yn ogystal yn broblem ymhlith ei ddisgyblion ei hun. Pwy oedd y Phariseiaid? Ond yr rheini oedd yn hoffi barnu eraill am ei hymddygiad, neu am ei diffyg cywirdeb wrth gadw'r gyfraith. Y Phariseiaid oedd yn gweld bai ym mhawb arall, ond yn methu a gweld y beiau ynddynt ei hunain. Mae barnu eraill yn gallu wneud i rywun deimlo'n well amdano ei hun. Mae barnu eraill wrth reswm yn golygu edrych i lawr ar rhywun arall. I'r un sy'n gwneud y barnu, mae'n gallu creu'r ymdeimlad o hunanfodlonrwydd o fod yn well ac felly ychydig yn uwch na rhywun arall. Ond y gwir yw nad oes neb yn berffaith, a mae gan bawb ei ffyliddau ei hunain, a'i gwendidau. Heb ei fai, heb ei eni, meddai'r hen ddehareb wrthym, hynny yw, does neb yn ddilychwyn, does neb heb ei feiau. Yr unig beth y gallwn ni ei wneud yw ymdrechu a chyrchu at y nod, canolbwyntio ar ein bywydau ein hunain, ac nid poeni am y brychau, neu hyd yn oed y trawstiau sydd ym mywydau pobl eraill. Digon i ni ein ffyleddau ein hunain. Ond pam fod Iesu mor llym ei feirniadaeth ar farnu eraill? Y reswm cyntaf tybia i yw ein bod yn farnwyr gwael iawn. Oherwydd dim ond rhan o'r darlun y gallwn ni ei weld. Ni allwn weld y darlun cyfan. Petai felly y byddwn mewn gwell sefyllfa i fynegu ein barn. Dydy rhan o'r darlun byth yn ddigonol, a mor hawdd yw dod i'r casgliad ynghywir oherwydd dim ond darn o'r stori sydd gennym. Nid oes modd wir farnu rhywun arall, os nad ydym ni wedi bod yn yr union sefyllfa nhw, neu wedi gorfod mynd trwy'r union treialon neu profiadau. Dim ond Duw sy'n gallu gweld y darlun cyfan, darlun ein bywydau, ac felly dim ond Duw sydd ar hawl i farnu a all farnu'n gyfiawn. Y peryg arall sydd wrth farnu eraill wrth gwrs yw yn hytrach na gweld ffyleddau rhywun arall, yr ydym yn gweld ond ein ffyleddau ein hunain, y beiau cudd sydd ynom ni, a dyn ni'n methu ei gweld ynom ein hunain, ond yn hapus iawn i weld y mywydau eraill. Nid oes dim, meddai un diwynydd, sy'n dadlennu cymeriad dyn yn eglurach na'i farn ar eraill, ac mae hynny mor wir. Ac ystyriwch y ddameg fach a rhoddodd Iesu i egluro hyn, y trawst a'r brycheun, yr un mor fawr a'r llall mor fach. Mae rhywbeth comic iawn am y gwrthgyferbyniad. Ar yr un llaw yr ydym i gyd wedi cael y profiad annifyr o gael brycheun yn ein llygaid. Darn fach o dwst wedi mynd i mewn i'r llygad, cyn gynted â bod y brycheun yn mynd i mewn i'r llygad, fe wyddo mae fod yno. Mae'n gwneud i'r llygad gosi a rhedeg, ond mae dal modd gweld trwy'r llygaid yn weddol glir gweitha hynny. Nid yw brycheun yn ein hatal ni rhag gweld. Mae'n bron yn amosibl cymharu'r brycheun a'r trawst. Ond does neb wedi cael trawst yn ei lygaid am hwn i, darn mawr hir o bren, ond dyna'r pwynt. Mor fawr yw'r trawst a mae'n dallu'r golwg. Yr unig beth y byddai un sydd ar trawst yn ei lygaid yn ei gweld yw'r trawst ei hun, a dim byd arall. Ac wrth farnu rhywun arall, allwn ni wir bod yn siŵr mae gweld brycheun yn llygaid yn cymydog ydym, ac nad adlewyrchiad o'r trawst sydd yn eiddo i ni. Oherwydd nid ein gwaith fel Cristionogion yw barnu eraill. Oherwydd y mae Crist yn gyntaf yn gofyn i ni edrych arno mae'n hunain, a hynny mor onest a phosib, i dalu sylw ar ein ffyleddau ein hunain, ac nid poeni am ffyleddau eraill. Yn y weithred o ganolbwyntio ac edrych yn onest ar ein hunain,
a gweld y brychau ac ambell trawst sydd yn ein llygaid, ac wrth fynd i'r afael â nhw ac yn yr ymdrech o'i goresgyn, fe dyfwn yn ein gallu dosturio a dangos empathi tuag at eraill. Ac efallai dyna yw'r wir beryg y mae Iesu am i ni osgoi. Oherwydd, os barni sydd ar ein meddyliau, does dim llawer o le i dosturi ac empathi a chyd-ddeall. Trwy yn gyntaf tosturio a cheisio deall y byddwn mewn gwell sefyllfa o fod yn gymorth i rhywun arall, ac nid gweld y ffyleddau rhywun, ond yn hytrach ei cryfderau, a'i berthynas i ni fel cyddyn, ond yn bennaf oll, a'i berthynas i Dduw fel ei blentyn. Pam yr wyt yn edrych ar y brycheuyn sydd yn llygaid dy gyfaill, a thithau heb sylwi ar y trawst sydd yn dy lygaid dy hun. Amen. Gweddiwn am fendith Duw. Croesawwn bresenoldeb Duw ynom a chyda ni. Gadewch i Dduw eich arwain, eich tywys, eich adferchwi ac iachau eich cenedl. Gwneler ewyllus Duw yn eich tŷ, megis yn y nefoedd. A bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac adrigo gyda chwi yn wastad. Amen.